से पारंपरिक 21 तोपों की सलामी भारतीय सशस्त्र बलों की सर्वोच्च कमांडर को प्रदान करेगी। As our extraordinary operational demonstration is all set to commence. देवियों और सज्जनों, भारतीय नौसेना परिचालन प्रदर्शन 2025 में आपका स्वागत है। हमारे अद्भुत परिचालन प्रदर्शन का शीघ्र ही प्रारंभ। മാന്യരെ, ഇന്ത്യൻ നാവികസേനയുടെ ഓപ്പറേഷൻ ഡെമോൺസ്ട്രേഷൻ 2025ലേക്ക് സ്വാഗതം. നമ്മുടെ അസാധാരണമായ ഓപ്പറേഷൻ ഡെമോൺസ്ട്രേഷൻ ആരംഭിക്കുകയാണ്. Get ready to be enthralled by a majestic display of serial prowess, testament to India's growing maritime might, by 3 multi-role helicopters. The MH-60R, commanded by Captain Siddharth Rana. The formation is led by Commander Ajit Guru, Lieutenant Commander Shanky, Lieutenant Commander Shiva on his flanks. इन MH-60R हेलीकॉप्टर राष्ट्रपति महोदय के सम्मान में प्रेयर्स डालते हुए Commanded by Captain Nitin Kariyappa and INS Tamal, commanded by Captain Sridhar Tata, sail by from the left. आपके समक्ष संचालन करने वाले हैं भारतीय नौसेना के सबसे വലതുവശത്ത് നിന്ന് INS ഇംഫാലും ഉദയഗിരിയും കപ്പലുകളും, ഇടതുവശത്ത് നിന്ന് INS കൊൽക്കത്ത തമാൽ കപ്പലുകളും. Ladies and gentlemen, an amazing display in front of you as our warships illuminate the skies with flares. മനോഹരമായ ഫ്ലെയറുകൾ സമുദ്രത്തെ പ്രകാശിപ്പിക്കുന്നു. സുപ്രീം കമാൻഡറുടെ ബഹുമാനത്തിന്റെ അതുല്യവും ഭംഗിയുള്ളതുമായ ഒരു പ്രകടനം. शक्तिशाली युद्धपोत आकाश को चमकदार फ्लेयर से प्रकाशित करते हुए Air Squadron 321, followed by Commander Ashwin Marak and Lieutenant Commander Angal. मंच की बाईं ओर से आप देख सकते हैं 3 चेतक हेलीकॉप्टर एक सुंदर गाना जोड़ने के जब के साथ राष्ट्रीय ध्वज और नौसेना ध्वज आकाश में उड़ाने के लिए 3 ചേതക് ഹെലികോപ്റ്ററുകൾ ബാനർ ഫോർമേഷനിൽ ദേശീയ പതാകയും നാവിക പതാകയും വിമാനത്തോടെ പറത്തിക്കൊണ്ട് നമ്മളുടെ മുമ്പിൽ കൂടി കടന്നു പോകുന്നു. आकाश में ये गर्जना बॉम्ब बस का प्रदर्शन करने आ रहे और विमानों की है. The spectacular sight of Phantom formation of 5 Hawks peering through the air in their signature bomb burst maneuver. Let's hear Phantom leader live. And there goes the bombers. Ladies and gentlemen, huge round of applause for the Phantom formation led by Captain Adnan Nadeem. Joining him, Commander V.K. Sharma, Commander Mohit Sharma, Commander Sham Sagar, Wing Commander Prince Arora, and Commander Deepak Somnath. Home safely.
from a place where help is far away and the ocean offers no escape. A testament to this capability was Evidence merchant vessel which has been hijacked with its crew held hostage. The rescue operation starts with the insertion of the elite marine commandos into the operational theatre. The quietness of the sea is broken by the deep thrum of the seeking helicopter. Comes the call. Doors open and the slithering rope drops down. It sways in low and steady. Only precision and practice can perfect this complex maneuver, which demands nerves of steel from the pilots and the marine commandos to overcome all adverse elements. One by one, you will see the Marine Commandos, led by Lieutenant Commander Sopan Kishagar, gripping the line and slithering down in smooth, controlled bursts. Shift focus onto the hijacked merchant vessel. The high-speed assault craft is slicing through the waves, closing in fast. Marine commandos on board. Weapons loaded. Of maritime interdiction operations. These operations require lightning-fast reflexes, tactical brilliance, and nerves of steel. The moment a suspicious vessel is detected, aircraft are launched, warships close in, and Marcos prepare for action. Rotating missile attacks. A small band of these killer boats sank multiple Pakistani naval ships and set Karachi harbour ablaze. This daring raid is one of the most successful naval strikes in modern history and is celebrated by the Indian Navy every year as the Indian Navy Day. Ladies and gentlemen, hold your breaths as these missile boats line up to display a simulated missile launch. Let's connect you live to their operations room in the midst of action. Wolf count 2, 2 each for 4-8 and 4-6. Counter out. Stand by for missile salvo launch 1 in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fire! Ladies and gentlemen, let's have a huge round of applause for the Indian Navy's killer squadron. സേന ഈ സേനാ വിഭാഗത്തിന്റെ ഫാസ്റ്റ് ഇന്റർസെപ്റ്റ് ക്രാഫ്റ്റ് യാനങ്ങളുടെ പ്രകടനമാണ് നമ്മുടെ Our FIC 412 and 315 under the command of Lieutenant Commander Trivikraman S. And to your left are FICs 316 and 318 under the command of Lieutenant Commander Arpit Kumar. Known for their speed and versatility, key assets in safeguarding both the exclusive economic zone and for conducting coastal surveillance. There, the FICs turn outward along the coast, while the inners will execute a full 360-degree turn and cross each other. This maneuver highlights their remarkable agility and the exceptional coordination of the crew.
Attention to the fast attack crafts, ladies and gentlemen. On your right is pennant number T76, INS Cabra, commanded by Lieutenant Commander Brijesh Oja. And to your left is T75, INS Kalpeni, under the command of Lieutenant Commander Jittu Joseph. മനോഹരമായ ഘട്ടങ്ങളിലൊന്നായ ഇന്ത്യൻ നാവികസേനയുടെ മെറൈൻ കമാൻഡർ രോഹിത് സിംഗിന്റെ നേതൃത്വത്തിൽ നടത്തുന്ന കോമ്പാക്ട് ഫ്രീ ഫോൾ നിങ്ങൾക്ക് കാണാൻ സാധിക്കും. मरीन कमांडोज अपने पैराशूट का उपयोग करके ड्रॉप जोन की ओर नियंत्रित कॉम्बैट की इंतजाम करें। Marcos are the only special force in India specialized to operate in all three domains: air, land, and water. मंच की बाईं ओर कमांडोज दुश्मन Divers donning similar attire are now placing mines on the oil rig. Using these, enemy shipping, crippling the enemy's ability to sustain their war effort. Ladies and gentlemen, you will now witness a quick exfiltration. That is, picking up more troops by the sinking helicopter. Speed, surprise, and stealth are the core requirements for success in any special operation. Very soon, you will witness our underwater warriors, Rohit Agniveer CD and Rishikesh C1 CD being extracted. There, ladies and gentlemen, you can see that our warriors have been successfully extracted and are now being flown to a safer location. The very edge of human reflexes. Skimming just 400 feet above the sea and at over 400 knots, experiencing 5 Gs. These tactical maneuvers from Look far ahead, towards your left. There she is, the beating heart of India's naval air power, the iconic INS Vikrant, India's first indigenously built aircraft carrier. कोचिन शिपयार्ड में निर्मित देश का पहला विमान वाहक पोत INS विक्रांत स्वदेशी तकनीकी उन्नति और आत्मनिर्भरता का प्रतीक है। INS विक्रांत वर्तमान में न केवल एक युद्ध पोत है, अन्यथा इसका अस्तित्व यह घोषणा करता है कि भारतीय नौसेना तैयार है। भारत के समुद्री हवाई क्षेत्र सुरक्षित है और भारत के समुद्री भूभाग हमारी सुरक्षा है। हाल ही में विक्रांत से संचालित चेतक हेलीकॉप्टरों ने साइक्लोन दितवार में बचाव और राहत का कार्य किया। And there, the MiG-29 has taken off. There, ladies and gentlemen, you might have just missed the MiG taking off, but not to worry. We will now have a pre-recorded video with live commentary by the pilot. There from the left, the MiG, piloted by Captain Abhishek Gawande, approaches the carrier, set on her path for landing. She will break away just moments before the final touchdown, carrying out a low overshoot.
power, the MiG-29K surges forward, racing just above the flight deck of Vikram and shoots back into the sky. The launch and recovery of helicopters from ships requires precise navigation by the shipsets. Ladies and gentlemen, approaching from the left are the mighty warships of the Indian Navy in a column formation. We are about to witness the landing of helicopters on these very ships. तकनाल अत्यंत सटीक नौ संचालन और पायलटिंग कौशल की मांग करता है। बदलती समुद्री परिस्थितियों में दोनों का तालमेल इस ऑपरेशन की सफलता को दर्शाता है। കപ്പലുകളിൽ നിന്നുള്ള ഹെലികോപ്റ്ററുകളുടെ വിക്ഷേപണത്തിനും വീണ്ടെടുക്കലിനും കപ്പലുകളുടെ കൃത്യമായ നാവിഗേഷനും ഹെലികോപ്റ്റർ പൈലറ്റുമാരുടെ വൈദഗ്ധ്യമുള്ള പറക്കലും ആവശ്യമാണ്. തൊട്ടുമുന്നിൽ ഇന്ത്യൻ നാവികസേനയുടെ ശക്തമായ യുദ്ധക്കപ്പലുകൾ നിരയായി ഈ കപ്പലുകളിൽ ഹെലികോപ്റ്ററുകൾ ഇറങ്ങുന്നതും കാണാൻ സാധിക്കും. In the lead, we have Delta 68, INS Imphal, commanded by Captain Rajat Dutt. She is ready to recover the Sea King helicopter, piloted by Commander Roshan George. आपके सामने भारतीय नौसेना के विशाल युद्धपोत क्रमबद्ध में आगे बढ़ रहे हैं। सबसे आगे है INS इम्फाल, जिस पर सीकिंग हेलीकॉप्टर लैंड कर रहा है। सीकिंग का संचालन कमांडर रोशन जॉर्ज कर रहे हैं। INS ഇംഫാലാണ് ഈ കപ്പൽ നിരയിലെ മുൻപന്തിയിൽ നിൽക്കുന്നത്. Watch as the Sea King hovers just above the helideck of Imphal. Next in line is Delta 63, the mighty destroyer INS Kolkata, commanded by Captain Nitin Kariappa. She is ready to receive the MH-60R helicopter, being flown by Lieutenant Commander Ashwin. ഇത് സ്വീകരിക്കാൻ ഈ കപ്പൽ തയ്യാറായി നിൽക്കും. And there, the Sea King has broken off from hover and is now heading to her new course. सीकिंग हेलीकॉप्टर INS इम्फाल के हेलीकॉप्टर डेक से उड़ता हुआ अग्रिम क्षेत्र की निगरानी कार्य हेतु प्रस्थान कर रहा है। Direct your gaze to the MH-60R hovering above Kolkata. She will soon break hover and proceed to the next course. The MH for anti-submarine warfare operations and ship-borne mission support. समुद्री अभियानों में हेलीकॉप्टरों का महत्व विभिन्न प्रकार
हेलीकॉप्टर एरो फॉर्मेशन में उड़ान भर रहे हैं। 16 ನ್ಯಾರೋ ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ವಾಹಿನಿಗಳು ശത്രു കപ്പലുകളെയും ശത്രു അന്തർവാഹിനികളെയും ശത്രുവിന്റെ കരയിലെ ലക്ഷ്യങ്ങളെയും ആക്രമിക്കാൻ കഴിവുള്ളവർ. मनमोहक दृश्य पर नजर डालें। भारतीय नौसेना के भव्य बाल प्रशिक्षण जहाज INS सुदर्शनी और INS तरंगिनी Behold, ladies and gentlemen, as the tall ships present a magnificent light show in the background, illuminating their sails with the three colors. INS सुदर्शनी और INS तरंगिनी फर्स्ट ट्रेनिंग स्क्वाड्रन का हिस्सा है, जो INA से पास आउट नौसेना के युवा अफसरों को समुद्री संचालन और जहाज पर कार्य करने का प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। हर नौसेना के पास ताकतवर युद्धपोत होते हैं, समुद्र को चीरते हुए आगे बढ़ते हैं, लेकिन बहुत कम देशों के पास ऐसे युद्धपोत होते हैं जो सिर्फ मशीनों से नहीं, हवा और नौसैनिकों के साहस से चलते हैं। भारत के पास ऐसे दो शानदार प्रतीक हैं, INS सुदर्शनी और INS तरंगिनी। Shift your attention towards the stage. We shall now witness the hornpipe dance by the young cadets of the Sea Cadet Corps of the Southern Naval Command. The hornpipe dance imitates the life and duties of sailors on board a ship and